Sri dukan Ida Betara Kala. Riantukan Ida Betara Siwa mawanti-wanti mialangin pamargin Ida Hyang Betara Kala. Mawasana sayan-sayan benda pakayunan Ida. Aji celapan celapan jani. Saadeng ngerak Ida Hyang Betara Kala matur majeng ring linggih ajin Idané. Aji, ajin titiang. Dados rasa purun aji mialangin pamargin titiang aji. Ring tengahé tepet Menawi té Palungguh Aji durung wikan uning niki nepet kali tepet niki wastané aji. Mialangi margin titiang. Samalika Palungguh Aji sakadi mawanti-wanti mialangin nyangelin pajalan titiang aji. Sandang dosa aji jani. Riantukan duka sané riin, Palungguh Aji ngicén titiang wara nugraha. Sakluirin sané wénten ring tengahing margi, napi malih kali tepet, nika sandang tadah titiang. Duaning aji panggihin titiang né mangkin ri sadakala wengi, mangkin jaga tadah titiang Palungguh Aji. Tusing bunga. Titiang mangkin. Nadah aji. Yén amuniki rasa brahman tiang aji. Ngruruh arin titiang kémaon nénten prasida antuk titiang ngamangguhin. Kémaon mangkin Palungguh Aji raris panggihin titiang ring tengahing margi. Makatutut. Swabawan aji jaga tadah titiang rahina sané mangkin.